Ibá RNC News, aijja 6 tarík Julai 2015 cómbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surki. Thailenot Allataalar kuduroti zahér gotohaliya. Saudi Arob ar Pakistane mili ekkán dorhásto diyé Jinibat. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Gotohaliya 5 tarík Julai 2015 roibare dinor 2 baze Thailenor mazé ekkán cóor, yíanor nam óilde Sarapur Prene. Yíanor mazé Allataalar ekkán kuduroti zoriya uggúa boro cáhi road, main road zibá niki accíl íba dui báke bák ói giyói. Ar hóbor dóiya báiye hoódde tokriban 1000 hát foijjonto lamba bák ói giyói, ziyánor fotó niki onoráre yó diya giyé dahá zar. Ar ziyánor uore Thailenor hókumot ar fura awam ókkol háiran ói giyói. Aró e hotá hoódde road ibá bicí furana, bicí bosóijja uggúa road, endilla kuduroti yar age honódin dahá noza, ziín niki gotohaliya dahá giyé. Hukukul Insanor head office ziyán niki Jinibar mazé asé, yíanor mazé Saudi Arob ar Pakistan hókumote miliyóre OIC torfóttun ekkán karardad diyé. Ar karardad yíanoré OIC ye kobuló gorí loiyé. Ar karardad yíanor mazé leikké dé, hás gorí hom cóinno hísabe zindigi gorédde Bormar decór bútore íinor hefazot goríbolla, ar hás gorí Ruáingga musolman ókkolóre hefazot goríbolla, ar Islam musolmanoré, Islami dórmo mani musolman ziín niki zindigi gorér, íinoré ze hékarotor nozore sár, yían toratori bon goríbolla bóli Borma hókumotoré OIC torfóttun hoiyé. Aró fúañti fúañti Borma hókumotoré e hotán hoiyé dé, Ruáingga musolman ziín niki asé, íinor hefazotor zimma loibolla, ar tarár Ruáingga ókkolór furafuri hókoré adai goríbolla. Ar ze manúic ókkolé hókuk insanor kanunor hélaf gorér, manúic íinoré dóriyoré sáza dibolla. Aró e hotá hoiyé dé, ze manúic ókkolé niki Ruáingga bekosúr manúic ókkolóre dóri dóriyoré gunári lor ar marfit ókkol gorér, jiníc íin bondó goríbolla. Aró karardad yíanor mazé e hotá leikké dé, Ruáingga musolman ókkol, Ruáingga musolman ókkolóre zará niki besakina gorédde Borma hókumotor immigration ar fulic ókkol asé, híinoré dóriyoré toratori kanuni sáza dibolla. Aró e hotá leikké dé, Bormar mazé zedún niki dini madrasa adda mosjid ókkol bon gorí raikké, híinoré joldittú joldi kúli dibolla bóliyore hoiyé. Aró fúañti fúañti e hotá hoiyé dé, Ruáingga ókkolór citizenship ziyán niki asé yían toratori tarárgín taráre di félibolla. Aró fúañti e hotá leikké dé, 1982-or kanun zibá niki asé, híba bodoliyóre Bormar decór bútore zedún manúic niki asé, hítara saádde dimokresir ain héndilla gorí fáisala gorí dibolla. Aró e hotá leikké dé, rifuzi kemor mazé ze Ruáingga musolmanún zindigi gorér, hítararé nizor nizor zagar mazé foóñsai dibolla. Aró OIC e hotá hoiyé dé, karardad yíanoré OIC ye kobul gorón yíanor maáni óilde tamam duniyaiye kobul gorón. Yáni Bormar decór bútore Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde e hotágan tamam duniyaiye ettefak óiyore kobul goijjé dé e hotánor dolil.